Vespa. Luar biasa. Keren. Bos, dari mana, Bos? Semarang aja ini. Semarang. Wis, Bos. Semarang. Vespane wis do teko. Pak, jenengan sing pundi, Pak? Oh, desa, Mas. Oh, desa. Heeh, Mas. Parene wis gabuk kabeh menyang kota. Luar Kotorane biasa. botol, Mas. Aduh, keren. Ini juga keren. Dari mana, Pak? Dari Jogja. Jogja. Wah, Jogja istimewa. Vespa. Kumpul dadi ji.